Siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym materiale, moi drodzy, jak lepiej grać na Sandstone, jak szybciej awansować, moi drodzy, legendy, jak, moi drodzy, sprawić to, abyście, moi drodzy, w niespełna tydzień, może 2, może maksymalnie 3 awansowali, kochani, do legendy i pokazali wszystkim swoim niedowiarkom, moi drodzy, że grać, moi drodzy, potraficie. W tym materiale, moi się oczywiście, drodzy, dowiecie, zobaczycie, kochani, jak grać, jakich błędów nie popełniać i zdecydowanie, moi drodzy, polecam zostawić łapkę do góry, jeśli uważacie, że ten materiał będzie wartościowy, jeśli uważacie, że ten materiał, moi drodzy, będzie ciekawy, jeśli uważacie, że z tego materiału możecie naprawdę wiele wyciągnąć i wasi znajomi, wasi koledzy, z którymi gracie, to zostawcie łapkę w górę i, moi drodzy, zapraszam do oglądania do samego końca. A więc tak, moi drodzy, słuchajcie, Sandstone. Wielu to jest ulubiona mapa, wielu, moi drodzy, to jest mapa, na której tak naprawdę spędzili większość swojego życia. Jeśli są młodsi, jeśli są starsi, to pewnie nie. Ale, moi kochani, ja, moi drodzy, na tej mapie aktualnie spędziłem prawie 10 lat, dosłownie, moi drodzy, prawie 10 lat. Znam ją bardzo dobrze. Czy mogę powiedzieć, że na wylot? Nie, moi drodzy, bo cały czas coś na tej mapie się pojawia nowego. Ale przejdźmy do rzeczy. Odcinek będzie trochę monologiem, no bo ja będę gadać, moi drodzy, wy będziecie oczywiście z tego czerpać wiedzę na bazie moich doświadczeń, moich jakichś przemyśleń, moi drodzy, tutaj wiecie, wojaży na mistrzostwach Polski, na mistrzostwach Europy, na UMS-ie, moi drodzy, za niedługo, moi drodzy, z dziadami też będziemy grać kwalifikacje do Majora, będzie tego naprawdę całkiem sporo, jeśli chodzi o takie sportowe potyczki, a dzisiaj już o 20, moi drodzy, będziemy grać kolejne mecze treningowe właśnie na drużyny z topu rosyjskiego, więc kochani, zapraszam na Twitcha. Ale co do tego odcinka, moi drodzy, to słuchajcie, przejdźmy sobie do Tero, bo to, moi drodzy, mam pierwsze w planie. No i tutaj, kochani, słuchajcie, co mogę wam powiedzieć, kochani, o Tero? Tero strona jest, moi drodzy, no najważniejszą, moi drodzy, stroną uważam, że na tej mapie. Dlaczego, kochani? Ponieważ wielu z was, tak samo jak i ja, uważam, że mapa Sandstone jest mapą, moi drodzy, CT. I przejdźmy, moi drodzy, do kolejnej rzeczy. Skoro gracie po Tero, moi drodzy, musicie znać naprawdę bardzo dobrze granaty. Odcinki do granatów, moi drodzy, macie oczywiście na moim kanale, więc każdego, kochani, zapraszam, żebyście sobie zobaczyli te odcineczki, jeśli chodzi oczywiście o granaty na mapie Sandstone. No i, kochani, co tak naprawdę najważniejsze na tej mapie Sandstone jest po stronie terrorystów? Na pewno, moi drodzy, w pierwszej kolejności są timingi. Nie mówię tutaj o recoilu, bo tutaj nie skupiamy się, moi drodzy, na indywidualnych sprawach każdego gracza. Dajmy na to, że u was każdy jest równy, każdy, moi drodzy, jest, nie wiem, elitą, masterem, może... może nie, może tymi niższymi rangami, jakiś gold, silver, bronze, jakiś phoenix, sprawy, moi drodzy, to są takie rangi, gdzie jakby... Grają ci gracze ok, ale jeszcze można z nich wyciągnąć taką esencję, taką, wiecie, jeszcze naprawdę dobry kawał sandstone'owego, moi drodzy, kalibru. No i najważniejsze na tej mapie oczywiście są timingi. Słuchajcie, moi kochani, przejdźmy do timingów po prawej stronie mapy od strony Tero. Moi kochani, słuchajcie, timingi po prawej stronie mapy są, kochani, następujące. Tutaj zdecydowanie, moi kochani, jak już jesteśmy tutaj, dajmy na to tutaj, moi drodzy, to, moi kochani, zawodnik po stronie CT już. Więc, moi kochani, tutaj bardzo was łatwo może wyciągnąć zawodnik CT, ponieważ on już będzie tutaj w tym miejscu. I często, jak widzicie, ja, kochani, daję takiego flasha właśnie na tutaj na tych terrorystów. On tutaj, wiecie, ja sobie gram na LC, on gdzieś tam, kochani, jest bardzo mocny, ponieważ, jak nawet wam pokażę, tutaj, bo zobaczcie, że on tak sobie leci, ale tutaj aż tak tego mocno, ale to może później. I on sobie tutaj wybucha w jakimś tym miejscu, na właśnie takim pułapie. Dajmy na to, że rzucam. Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GG po prawdziwe klejnoty. Klikaj w mój Discord w opisie, a z kodem HABI plus 20% do każdej wpłaty. A przy doładowaniu bierzesz udział w konkursie o 4 kosy o łącznej wartości 20 000 golda. On wybucha, no i właśnie tutaj, moi drodzy, wybucha. On już tutaj mniej więcej wbijają, moi kochani, mają biało, zazwyczaj gdzieś tutaj kolega do takiej strony biegnie, więc, kochani, takiego delikwenta bardzo łatwo wyciągnąć. To jest, moi drodzy, pierwszy timing, jakby tutaj na tej bardzo ważnej pozycji. To jest jakby, wiecie, to są tylko dorsy, tak? Mamy jeszcze rampę, mamy jeszcze mida i tak dalej. W ogóle nazwanie miejscówek też, moi drodzy, jest bardzo istotne. Tutaj, kochani, mamy rampę i tutaj, kochani, ten timing jest następujący. Często zawodnicy Huntersów przy dobrym timingu, rzecz jasna, przy waszym słabym lub takim średnim, są już nawet i tutaj, gdzie wy przykładowo dopiero wbiegacie w te jakby, w ten domek tutaj, tak, więc jakby wy dopiero wbiegacie, a chłop już na was czeka na przykład, nie wiem, z AWP tutaj na taki piksel tylko głowy, tak, no to, moi drodzy, w tej sytuacji zapewne będziecie przegrani, jeśli, moi drodzy, wbiegniecie takim sposobem, no to już przegraliście jakby ten pojedynek, tak, więc, kochani, tutaj jakby najlepiej na takiego delikwenta w pierwszym tempo ja też daję takiego sobie fleszyka, że biegnę tutaj z chłopakami, przykładowo cyk, rzucam, on tam wybucha, tak, no i o tutaj gdzieś leci, moi drodzy, więc, kochani, on naprawdę tutaj bardzo mocno oślepia i tego ziomeczka tutaj, moi drodzy, i tutaj.
Więc są takie, moi drodzy, rzeczy podstawowe. To są takie naprawdę, widzowie, pierwszy kontakt z mapą Sansą to właśnie, moi drodzy, taki ma być, że musicie znać timingi, musicie wiedzieć, co się tutaj dzieje, jak, moi drodzy, na tej mapie grać, bo wiecie, bo jak na przykład dajemy na to, że będziecie bossami na jednej mapie, no to tak naprawdę nawet i na legendy będziecie dobrze grać, tylko po prostu trzeba jakby wyskillować tą mapkę, tak? Jeśli chodzi oczywiście o mida i ten timing, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, no to zazwyczaj, moi drodzy, jesteśmy na równo, dajmy na to, że nawet i tutaj wychodzimy, często jest tak, że na przykład tutaj już wychodzisz i gość już wychyla tego mida, więc tutaj, moi drodzy, naprawdę się trzeba bardzo, ale to bardzo mocno jakby ograniczyć, tak mogę powiedzieć, do wychylania tego, znaczy, żeby iść na przykład na A tym sposobem, bo nie dość, że CT widzi to, jak wy, moi drodzy, gdzieś tam idziecie na A, no to zdecydowanie, moi drodzy, może was po prostu wyjąć za łupy z M16, jak ja, kochani, często gram z M16 jakąś emeczkę, tak, tutaj wiecie, może was wyjąć z tej emki, więc zapewne najlepiej, moi drodzy, tym śmietnikiem sobie przejść do apartów i nie jesteście tam niewidoczni na midzie i nie jesteście takim łatwym kąskiem, no tutaj wystarczy, że skoczycie i też, moi drodzy, będzie zapewne po prostu przeżyjecie, tak? No to też, moi drodzy, jest bardzo ważne. Ale jak jesteśmy oczywiście już na tej pozycji, to, kochani, timing. Timing, kochani, czyli w ogóle co to jest timing, bo powinien się zastanawiać, tak? To jest, moi drodzy, moment, w którym tak naprawdę, znaczy na mapie, tak? I w grze. To jest, moi drodzy, moment, w którym tak naprawdę dwie jednostki się spotykają w pewnym momencie, w pewnym zakątku mapy, tak ładnie tutaj można powiedzieć. I zapewne to będzie na przykład tutaj, jak terroryści będą już tutaj, przy takim normalnym respie, no to antyrysta przy takim całkiem dobrym albo średnim respie już może być na przykład tutaj, może na przykład, nie wiem, dorzucać nejda, tak? No to tak wiecie, dla antyrysów to jest słaba sytuacja, bo jak tutaj wyjdą z nejdami, no to tam już będzie gościu ich zejmie, nawet nie dorzucą tego nejda, tak? A tutaj widzicie, że nawet ten nejdzik nie zostanie jakoś dorzucony, on tam sobie leci i tak jakoś wpada w miarę. No ale po drugiej stronie mamy jeszcze oczywiście aparty, no a w apartach mi się wydaje, że tam już każdy mniej więcej zna te rejony i tak dalej, no to wiecie, tutaj jak wchodzimy na aparty, no to zazwyczaj już zawodnik gra na balkonie, tak, tutaj, moi drodzy, już zawodnik pewnie będzie tam grać, będzie wcelowany. Ja często, moi drodzy, na przykład tak ginę ostatnio, bo dużo gramy, moi drodzy, tych zmagań esportowych, więc, moi drodzy, na te legendy jestem już taki, wiecie, bardzo mocno pewny siebie i czasami ta pewność po prostu mnie gubi, tak? To jest, moi drodzy, tak można powiedzieć, że normalne. No i słuchajcie, na mapie Sansą po stronie Tero tak to, kochani, wygląda. Mniej więcej już wam powiedziałem też po stronie CT, jak wyglądają te timingi, ale następna rzecz, mega, mega ważna dla każdego zawodnika. Słuchajcie, moi drodzy, na mapie Sandstone nie tylko timingi, nie tylko, moi drodzy, skill, ale również, kochani, to, co ma się w głowie, się liczy najbardziej tak naprawdę, no najbardziej, no. Co ja mogę powiedzieć, widzowie? Wygrywacie jedną rundę, spoko. Wygraliście, moi drodzy, rundę pistolową, superancko, ale po stronie Tero, moi drodzy, na Sandstone'ie, kochani, nie kupujemy od razu jakiegoś karabinu, moi drodzy, tylko na przykład kupujemy sobie, no nie wiem, MP7, znaczy MP5, tego jestem po stronie CT, MP5, widzowie, i sobie biegniecie z tym MP5, moi drodzy, sobie wygracie. Dlaczego? Bo ta mapa, moi drodzy, to nie jest prowincja. To nie jest, moi drodzy, w niektórych regionach Hanami, na przykład na midzie, to nie jest Hanami, widzowie. Tutaj nie trzeba karabinu na dalekie dystanse. Oczywiście karabin, super sprawa, tak? No ale wyobraź sobie, że grać sobie na przykład, nie wiem, na Goldzie, jakiś ziomeczek ma Feniksa w Enemy, tak przykładowo, bierze po prostu sobie, wiecie, jakiegoś karabina, bo na przykład wasz kolega po prostu grał karabin, zabili go, normalna sprawa, ale on go przejął i na przykład w następnej rundzie gra karabin, a wy po prostu musicie grać rundę ekonomiczną. No to zapewne po prostu przegracie. No i też oczywiście taki mindset, czyli to co macie, kochani, w głowie podczas tych rund, tych wszystkich, tak oczywiście na Sandstone'ie. Tutaj tylko i wyłącznie Sandstone, moi drodzy, to jest w ogóle jakby podstaw, widzowie. Na Sandstone'ie, kochani, po prostu w drugiej rundzie gramy zazwyczaj w 99% rund, moi drodzy, w drugiej rundzie gramy po prostu pistolet maszynowy, po prostu, czyli wiecie, no nie, P90 to, moi drodzy, że za drogie jest, ale to jest pistolet maszynowy, ale za drogie uważam, bo wiecie, chodzi o ekonomię, tak, no dajmy na to, że kupimy sobie to, czyli na przykład umpa, nie wiem, maka i tak dalej, no to słuchajcie, jak nawet i na głowę enemy będzie grało też i pistolety maszynowe, przykładowo, jak przegrać tą rundę na pistoletach maszynowych, na Sandstone'ie. Sandstone to jest taka mała mapa, moi drodzy, nawet tutaj jak wchodzicie, no to słuchajcie, to jest taki dystans, na który, moi drodzy, pistolet maszynowy sobie świetnie da radę, moi drodzy. Nawet i który przechodził tyle, moi drodzy, renowacji w Stanów 2, to nawet, moi drodzy, tutaj dacie sobie radę. To jest naprawdę jakby banał, naprawdę widzę, banał. I widzicie, te aparters, moi drodzy, są na krótki dystans, więc tutaj zawsze warto grać po prostu pistolet maszynowy w drugiej rundzie. Nawet i w takich rundach, można powiedzieć, anty-eko, gdzie powinno się grać przykładowo eko, albo na przykład chcielibyście grać fulla, tak? No to nie zawsze jest konieczność grania tego jakby fulla, tak wiecie, totalnie. Zdecydowanie lepiej grać kałakiem, no bo oczywiście zabija na raz w głowę, ale pistolety maszynowe tutaj wiecie. Nawet w tym momencie, gdzie gościu gra na longu,
ten pistolet maszynowy jeszcze da radę. Naprawdę widzę, zaufajcie mi, jeszcze da radę. No tutaj na zetkę to już będzie, moi drodzy, trochę ciężko, no ale widzicie, że ten dystans stąd dotąd już jest całkiem spory, tak? No i oczywiście z drugiej strony, tak samo jest, kochani. Jeśli po stronie CT wygracie również oczywiście rundę pistoletową, to również, moi drodzy, zalecam, radzę grać, moi drodzy, pistoletami maszynowymi, ponieważ jak terroryści wiją się nawet i na tekach, wygrają tą rundę, to jedyne co po was podniosą, moi drodzy, to są po prostu pistolety maszynowe. A wy w następnej rundzie możecie po prostu grać również pistoletami maszynowymi na również terrorystów z pistoletami maszynowymi, czyli po prostu na przykład UMP, jak tam, moi drodzy, wiecie, Akimbo, MP7, MP90, więc, moi drodzy, to nadal będzie wyrównana walka, gdzie nadal jedna, jak i druga strona będzie miała naprawdę duży zasób możliwości, żeby, kochani, taką rundę po prostu, moi drodzy, wygrać. No i to są takie bardzo ważne, kluczowe kwestie, jeśli chodzi o ekonomię, tak, o ekonomię. Jeśli chodzi o snajperów, no to każdy, moi drodzy, sobie zdaje sprawę, że bycie snajperem to, kochani, granie jak najlepszy saper, tak naprawdę, na placu boju. To jest takie bardzo istotne. No i po prostu, moi drodzy, na tym Sandstone'ie trzeba o tym wszystkim pamiętać, o to wszystko, kochani, wiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Przejdziemy sobie, moi drodzy, do kolejnej rzeczy. To już, kochani, nie będzie taka stricte ekonomiczna sprawa, ale bardziej granatowa. Moi drodzy, Sandstone to jest taka mapa, że tutaj tak naprawdę tymi granatami, no trzeba po prostu umieć grać, moi drodzy. Kilka z nich, moi drodzy, wam pokażę, są takie najprostsze, najłatwiejsze, gdzieś tam, moi drodzy, wiecie, gdzie po prostu można nimi dobrze bardzo grać i po prostu zawsze gdzieś tam wygrać, moi drodzy, tą rundę. No najłatwiej oczywiście zagrać sobie po stronie Tero, tak, tymi granatami, bo wy jako terroryści musicie atakować, napierać, gdzieś tam grać oczywiście jak najlepiej. No i właśnie, moi drodzy, oczywiście tutaj jest taka możliwość. Słuchajcie, jak się respimy, na przykład dajmy na to, że jest jakieś takie, nie wiem, granie pozycyjne, tak, i tak dalej, no, albo przykładowo bardziej pod bombsite B, no dajmy na to, że tutaj kolega was coveruje, tak, na dorsach, tak, kolega was coveruje, a wy w tym momencie na przykład chcecie sobie przebiec, tak, cyk i cyk, tutaj do tej strony, żeby przykładowo nawet dać takiego flasha albo nade'a, bo to można jedno i drugie, nawet chyba palaka, nie wiem, nie korzystałem, ale tutaj się ustawiacie w tym rogu, no rzecz jasna, jesteście, widzowie, do wyciągnięcia, no bo patrzcie, u was tego nie widać, nie, to jest bardzo ważne, ja sobie postrzelam, o nawet tutaj, żeby była jasność. U was tego nie widać, ale, moi drodzy, przeciwnik, jak sobie tutaj stanie, to patrzcie, widzowie. Wy go nie widzicie w dorsach, ale gościu was naprawdę dobrze widzi, moi drodzy, bo to też można powiedzieć, że za chwileczkę o tym wspomnę. To będzie kolejna rzecz, o którą ma naprawdę bardzo ważna sprawa, żeby o tym pamiętać, rzecz jasna, tak? No to widzicie, tutaj, moi drodzy, ten, można powiedzieć, taki kąt widzenia, piksel. To jest, moi drodzy, kluczowa kwestia, jeśli chodzi o wiele spraw, ale za chwileczkę, kochani, do tego przejdziemy. Tylko po prostu powiem wam co nieco o tych granatach. Słuchajcie, te granaty dalej was tutaj kolega musi coverować, rzecz jasna, tak? Wy też, moi drodzy, ten granat jest bardzo prosty, słuchajcie, ustawiacie się tutaj, blokujecie się, cyk. To taka, można powiedzieć, że akademia, tak celujecie sobie tutaj gdzieś, tak, o, leci i patrzcie, widzę, jak on w ogóle wpada. Nie wiem, czy to widać na kamerze. No widać, moi drodzy, troszkę widać. No niestety ta kamera, moi drodzy, nie jest aż tak wybitnie ustawiona, ale dajmy na to, że on sobie tutaj stoi, rzucamy i, moi drodzy, patrzcie, jak on w ogóle wpada, nie? On wpada, moi drodzy, idealnie w te dorsy. I patrzcie, on tutaj, moi drodzy, się tutaj wybucha, o, w tym miejscu. I gość, który tutaj stoi, moi drodzy, na dorsach, on nawet nie ma szans zareagować, moi drodzy. Słuchajcie, to jest tak naprawdę 0,2 sekundy tak naprawdę on ma na reakcję. To, moi drodzy, zanim ten jakby impuls informacyjny dotrze do jego mózgu, to on nawet nie zdąży zareagować jakby na to, co tutaj się, wiecie, bo informacja, mózg i wtedy mózg, działanie, wiecie, no to nie będzie w ogóle możliwości, żeby on zareagował, dostanie po prostu biało. No i w takim, moi drodzy, wypadku wasz kolega, który tutaj na przykład daje mi na to, że będzie grać, tak, tutaj na przykład będzie czekać na flasha, patrzcie, dajecie flasha, no ja dam takiego na razie, wybucha, pyk, wjeżdżam i kasuję gościa, moi drodzy. Prosta sprawa, jak budowa cepa. Bardzo prosty, tutaj można powiedzieć, sposób. Tak samo, kochani, jest oczywiście ten prosty sposób na rzucanie granatu. Pyk, on sobie tam leci. Tak, on nie jest jakoś tako wybitnie dobry, można go nawet chyba mocniej rzucić, jak sobie popróbujemy. O nie, to już się, moi drodzy, odbije, to trzeba by było niżej. Nie, tutaj też się odbije źle. No to widzicie, moi drodzy, jakoś tak, kochani, trzeba rzucić. O, na przykład ten fajnie wpadł, tutaj znowu fajnie wpadł. To jest taki granat, moi drodzy, który naprawdę może gdzieś tam obić do 30 HP, do 40 i to będzie naprawdę kapitalny granat. Tak samo tutaj, moi drodzy, na bombsite B, te proste granaty, one naprawdę robią robotę. Dajmy na to, że sobie stoimy tutaj. Najważniejsza część, oczywiście boksa, którym rzucamy granat, to jest ten, moi drodzy, boks. Tutaj ten boksik. Słuchajcie, spróbujemy rzucić takiego granata. Dajmy na to, że tutaj się niech odbije. Pyk. No i widzicie. Leci. I wpada, moi drodzy. No dobra, damy tutaj bardziej. I wpada, moi drodzy, do tej ninży bardzo fajnie. Ja często rzucam takiego granata po prostu z biegu. Nie wiem, czy on wyjdzie. Dajcie.
O takiego może rzucam granata. On tam sobie wjeżdża naprawdę grubo, tylko ja tutaj może mam, można powiedzieć, że +2 przyspieszenie. No i ten granat rzeczywiście jest dobry. Przy wejściu na bombsite, gdy tam na przykład dajemy, że tutaj jest smoke, tak? I nie wiadomo, czy ktoś tam siedzi po prawej na ninży, czy może na tej ninży tutaj, tak? Czy tutaj ktoś sobie siedzi. To najważniejsza kwestia, gdy macie palaka, rzućcie tam smoke, palaka sobie. Czekajcie, tak jakoś rzucę. Rzućcie tego palaka, patrzcie. On po prostu tutaj leci. Jak nawet się chłop zacznie palić, widzowie, wy go po prostu wtedy możecie skanować. Paka będzie plantować. Najlepsze w ogóle combo, ja uważam, jest takie. Fleszyk i, moi drodzy, palak. I wtedy, widzowie, on dostaje flesza, palak, moi drodzy, go pali. On nie wie, co się dzieje, jak nawet skuma, że zacznie się palić. Dajecie, moi drodzy, prifa. Bardzo łatwa sprawa, moi drodzy. Są takie zagrania, niby każdy wie, ale nie każdy robi. A na najwyższym poziomie, albo na wyższym poziomie, albo nawet i na rankedach. To jest, moi drodzy, sprawa, która wam może uratować naprawdę bardzo mocno zadek, nie? Jeśli chodzi o Sandstone'a. Następna kwestia, moi drodzy, no to oczywiście jest jakiś granat gdzieś tam właśnie w okolice tego, można powiedzieć, tutaj tego, wiecie, miejsca, czyli pod podestem. Ogólnie podest, często mówimy my, ja też, moi drodzy, to jest podest, moi drodzy, to jest pod podestem, nie? No bo jak na to inaczej powiedzieć, no nie wiem, podest pod podestem, albo no nie wiem, dziura, no stary, nie wiesz, tak? No po prostu nie wiem, no można było na to drewno mówić, no ale słuchajcie, bardziej skomplikowanych granatów wam nie pokażę, bo, moi drodzy, nie ma co w takim odcineczku, ale po prostu musicie wiedzieć, że takie te najważniejsze granaty, cyk, tutaj, moi drodzy, możecie rzucić jakiegoś smoka na case'y, też, moi drodzy, bardzo ważna sprawa, kwestia, on się całkiem odbije, nawet tutaj można rzucić tego smoka, on wpadnie, moi drodzy, lepiej, uważam, pomiędzy, no i po prostu te case'y, moi drodzy, wam po prostu zasmokuje. Rzecz jasna jest taka, że zawsze może ktoś wam wyjść przez te case'y i was po prostu zabić, tak? No to, moi drodzy, tak można o to i powiedzieć. Na dorsach, rzecz jasna, no to oczywiście, znaczy inaczej, może nie na dorsach, ale drugi sposób jakby zdetonowania swojego oponenta jest często taki, ja go też często robię, mówię na przykład, no nie wiem, Julek, Niko, tam ktoś inny, Kiyoshi, cokolwiek, moi drodzy, żeby jak będzie biegł, żeby mnie coverował dorsy. Coveruj mi dorsy, coveruj mi dorsy. Często tak mówię, moi drodzy. Dlaczego? Bo jak ja mam dobrego respa i ja wiem, że CT może mieć dobrego respa, no to ja wtedy, moi drodzy, lecę, cyk, skaczę, cyk, rzucam granat, moi drodzy. On wybucha idealnie, widzowie, gdy antyterrorystał tutaj, moi drodzy, wybucha, o tutaj. Gdy antyterrorysta, moi drodzy, przebiega, widzowie, gdy on przebiega do ninży, więc wtedy, moi drodzy, minus 50 HP gwarantowane. Nawet i można by palaka takiego chyba rzucić, no ale mi się wydaje, że palak gdzieś tam by niestety zaczął się jakoś tak dziwnie palić, ale ten palak by wpadł po prostu na case'y, więc jakby to też nie jest jakoś tak, wiecie, to nie jest w ogóle głupie, nie? To nie jest głupie, widzowie. Całkiem dobry ten palak, tak szczerze powiedziawszy. To są takie podstawowe granaty, które, moi drodzy, mogą wam już na początku rundy całkiem sporo dać, nie? To są takie, wiecie, kluczowe rzeczy. Następnie przejść, moi drodzy, do mida, też po stronie Tero, bo to jest tak całkiem istotne. No na midzie co można zrobić, widzowie? No, ja ogólnie nie polecam wychylać z tej pozycji, ani grać na tej pozycji jako Tero, bo macie po prostu lipę. Wy, moi drodzy, jako terroryści, macie większy, jakby, wiecie, wachlarz i margines błędu. To jest bardzo ważne. Tutaj, moi drodzy, macie taki wachlarz, nasz margines błędu. A antyterrorysta, widzowie, z drugiej strony, on prawie że nie ma marginesu błędu. Jak, moi drodzy? Bo on się musi tylko wstalować w taki malutki, wiecie, o, cyk. To jest, moi drodzy, duża różnica. To jest kolosalna różnica, widzę, tak naprawdę. Ja sobie w M16 wychylam, moi drodzy, z tej perspektywy. Kurka wodna, tutaj nie skoczyłem. Z tej perspektywy, cyk. Mam chłopa, który jest tak mały, w tak małej pozycji, więc nawet jak tam puszę full auto. Widzicie? To full auto całe wpada, widzę, w tą jedną pozycję. A jak chłop rozpędzi full auto, dajmy na to, że widzicie? No chłop po prostu i ginie, nawet tutaj stojąc. A jak ja rozpędzę full auto, będzie tak. Widzicie? Więc to full auto, widzowie, ono jest... To nie ma porównania, jakby to jest bardzo kluczowa kwestia. Wszystko się nagrywa i elegancko. No i tutaj, moi drodzy, na tym midzie najlepiej wychylać od prawej strony. Tutaj macie taką, można powiedzieć, szparę z M13 za WP, moi drodzy, bardzo spoko polecam. Tutaj można powiedzieć, że całkiem dużo widać jak na taką małą szparę, ale z drugiej strony, zatem, no powiem tak, no tutaj widać słabiutko. I jest jakby mniejsze prawdopodobieństwo, że tutaj was ktoś zabije, tak? No mniejsze prawdopodobieństwo. No ja mam trochę lepszego, a ma pewnie niż jakaś osoba, która dopiero zaczyna, no bo, moi drodzy, jestem osobą, która już sporo gra z tego standoffa, no to też oczywiście daje wskazówki, tak? No tutaj jest, moi drodzy, o wiele lepsza pozycja do wychylania, też oczywiście w pierwsze tempo, jakieś tutaj granaty rzucić, cyk, żeby tam ktoś dostał, tak? Tutaj, pyk, żeby ten granat sobie poleciał.
no to wiecie, jakby takie granaty są spoko. No i przy wejściu na mida, moi drodzy, jako terroryści, rzecz jasna, tam fleszyk jest istotny. Dlaczego? Patrzcie, rzucasz flesza, albo inaczej zrobię, o. Rzucam flesza, cyk. Widziałeś to, widzu? Widziałeś to, Wicko? Tutaj, nawet jak się patrzysz tak, że frontalnie, cyk, to nawet nie dostajesz flesza w 100%. Dostajesz go, nie wiem, w 15%. A chłop jak gra tutaj, no to cyk. To jest ta kolosalna różnica, bo on dostaje 100% flesza, ty dostajesz może 10-15. Nawet jak wejdziesz plecami, że nawet tak sobie rzucisz fleszyka, pyk, i tak wejdziesz. Chłop jest oślepiony, ty zdobywasz fraga, jest elegancko. Na bombsite B, znaczy na bombsite A, przepraszam bardzo, widzowie, wchodzimy sobie na spokojnie. Timing oczywiście to jest bardzo ważne, już wiecie mniej więcej co się dzieje, jak to jest smoke, to możecie sobie przejść. No ale najczęściej po prostu tutaj ktoś stoi na drugim wejściu, tak? Więc najlepiej wtedy już wejść z prefem, bo moi drodzy zawsze tutaj ktoś może stać. Ja już jestem wyuczony, że tutaj gościu zazwyczaj ma głowę. Więc nawet jak tutaj, no nie wiem, tutaj macie tą, tak sobie zrobicie, on tutaj i tak. Ale tak wejdziecie, bo nawet tutaj może grać, no ale ja już, moi drodzy, wiem mniej więcej co i jak. I tutaj może te proste granaty, takie proste, żeby, wiecie, dużo nie zrobić, znaczy, dużo wam, moi drodzy, powiedzieć, ale też gdzieś tam, żeby to miało ręce i nogi. Słuchajcie, najprostsze granaty. Leci granat, moi drodzy, za side, pierwszy. To jakiś drugi, widzowie. Kapitalne granaty. No na longa to już chyba każdy zna, to jest, uważam, że podstawa, tak? O, tutaj odbity bardzo też spoko jest, cyk. O, moi drodzy, na tego gościa na longu też coś tam obije. Palak, moi drodzy. Na longa. Leci, widzę, patrz jak on ładnie tam wpada. Idealnie w tą dziurę, moi drodzy. No tutaj, wiecie, nawet takiego można rzucić palaka do środka, żeby tam się chłopak sfajczył, tak? Tutaj, moi drodzy, takiego palaka można rzucić, cyk. Znaczy, nawet i bliżej, widzowie, o, pyk. O, moi drodzy, tutaj fajnie spali gościa, który stoi na tym miejscu, przynajmniej jak tutaj będzie stał, no to przynajmniej się lekko przypali, będziecie wiedzieć, moi drodzy, tutaj gra tak naprawdę, nie? Nawet tak jakby się uprzeć, to można tak spalić może. Albo zrobić jakiś krok do przodu, tak? Pyk. Ale to jeszcze, moi drodzy, do przedyskutowania, tak? Granat, moi drodzy, dorzucony. Bardzo dobry na gościa gdzieś tam przy szorcie, który gra, tak? Nawet taki niski. Bardzo proszę. Superancki granat, widzowie. Tutaj na shorta, widzowie. No to na shorta, widzowie, bardzo mało jest, żeby na to coś zaradzić, widzowie. No najlepsza opcja, moi drodzy, bo antyterroryści za chwileczkę wam o tym wam powiem. No, lubi grać po CT. Po CT, widzowie, jak gramy, to takiego smoka zarzucamy. No i gość nas nie widzą, bo tak smok się rozprzestrzenia, ale my widzimy, moi drodzy, wszystko, tak? Widzimy każdego gościa, który tutaj gra, tak? To jest jakby bardzo, bardzo fajne. I wtedy, moi drodzy, ja też często tutaj na oślep, tutaj, wiecie, skanuję jako tero. Po prostu je skanuję, cyk, no bo wiem, że tutaj ktoś może grać. I zazwyczaj jak wchodzicie sobie na ten bombsite, tak? Dajecie takiego smoka. O takiego smoka, widzę, dajecie. No to chłop tam wychyli, nie? Wiecie o co chodzi. Chłop wychyli, no i po was, wy go nie widzicie, on was widzi. To taka mega kluczowa kwestia. Ale jeśli dać z tego smoka na przykład tutaj, o. Znaczy może nie tutaj, ale tutaj widzę tak bliżej. Czekajcie, o. O tutaj na przykład chcę dać tego smoka, żeby on był jak najbliżej was. No to chłop normalnie was nie może zobaczyć. No nawet tutaj stanie, no patrzcie. Smok jest zbyt daleko, żeby go chronić. I zbyt daleko, moi drodzy, znaczy, i zbyt blisko was, żeby, moi drodzy, komukolwiek dać szansę was zobaczyć. To jest, moja taka ściana, która wam bardzo mocno pomoże. I wtedy też oczywiście aparty mogą go zdjąć, tak? To jest taka kluczowa kwestia. Tak samo granat na A, widzowie. Rzucamy, cyk. Gościu tutaj, który gra, tak, o tutaj, dostaje minus 70 HP. Moi kochani, granat kolejny za side, cyk. Jeden, cyk drugi. Granat i palak, widzowie. Patrzcie jak tu siedzi, patrzcie, widzowie. Od razu pali nam cały za side, widzowie. Cały side ma się tak naprawdę pusty. No na shorta no to nie wiem, tak naprawdę, tak sobie myślę jak to by ogarnąć. No ale co, taki fleszyk, cyk, górnolotniak. Może nie taki, no ale taki, o. Taki, widzowie. Short dostaje biało, możecie wejść, rzucić granaty, tak, tutaj tego smoka sobie rzucić, jakiegoś takiego w miarę. Bardzo proszę, rzucacie, wchodzicie, bardzo ważna kwestia. No tutaj też oczywiście macie tego palaka, więc możecie go też sobie wykorzystać na zetkę, tak, żeby jak gościu was na szorcie nie widzi, żeby was oczywiście zetka nie zabija, również palaka dorzucamy. Bardzo dobra sprawa. Tylko tego palaka trochę głębiej, tak mi się wydaje. Jakiś tutaj, o właśnie, o takiego, moi drodzy, że tam wiecie, na rogu nie stał, tak? Bardzo ważna sprawa. Kolejna rzecz, moi drodzy, no to już może od strony CT, tak żeby nie było, że tylko gadamy o tero. Tak samo widzę tutaj, jak taki granat rzucamy, cyk, krok do przodu, granat, moi drodzy, wpada idealnie na gościa, który stoi na piksel. O tam na piksel, tak? Ja często tak robię na duo, że tutaj cyk, trochę sobie podchodzę, no może to nie wpadło za bardzo, ale na przykład tak. Cyk. Albo tak jakoś mocniej.
O, jak za mocno to też nie wchodzi też oczywiście. Tutaj niżej, cyk. Może za blisko i tak stoi, o. No dobra, dodajmy po prostu, że ten pierwszy wpadł, tak. Tak, no dobrze, dobra. Robimy tak, o. Pyk. Nawet ten palak, widzowie. Jeśli tam dostaje palaka, tak samo można rzucić nejda. Pyk, moi drodzy, po gościu, tak? Tylko tutaj trzeba od razu skanować, no bo wiecie, jak ktoś dostaje granat, to też jest bardzo ważna kwestia, widzowie. Jak ktoś dostaje granat na twarz, to też, widzowie, jest, wiecie, takie... On nie może przez tak pół sekundy nic zrobić, nie? Bo i jest, moi drodzy, spowolniony, i jest, moi drodzy, taki w amoku, można powiedzieć, ja często tak mówię ostatnio, w amoku. No i to tak inaczej wygląda, tak? Inaczej. I macie wtedy oczywiście przewagę tej pół sekundy, ale to też trzeba, moi drodzy, umieć wykorzystać i oczywiście nie bać się podejmować trudnych decyzji podczas meczu, tak? To jest bardzo ważne. Z drugiej strony, moi kochani, bardzo prosty palak, cyk, moi drodzy, drugie wejście. Na początku meczu rankingowego, tutaj oczywiście fleszyk, górnolotniak, od razu, moi drodzy, palak, wchodzicie, zajmujecie aparty, widzowie. Już aparty są wasze, z kolegami wchodzicie, kolega stoi tutaj, patrzy wam drugie wejście, jakby palak się skończył, wy patrzycie na blisko, jest elegancko. Bardzo dobry palak, moi kochani. Lecimy dalej, tak sobie myślę. Bardzo prosty granat z tej perspektywy, cyk. Stoicie tutaj, celujecie, moi drodzy, w to, czekajcie, raz, dwa, trzy i cztery. Nawet można tutaj w to piąte, albo tutaj nawet celować. No i po prostu rzucacie i granat, moi drodzy, wpada nam w aparty idealnie, widzę, patrzcie. Tak samo, moi drodzy, z palakiem. Stoicie, cyk, rzucacie palak, widzowie. On nam wpada idealnie. Koledzy, którzy grają w enemy, po prostu nie wejdą, widzowie. Bardzo dobra sprawa. Po tym CT już chyba dużo można powiedzieć, że powiedziałem na jakiś taki, wiecie, fleszyk, tak, który tam gdzieś wpadnie za niedługo, albo bardziej do przodu. Widzicie, wpada nam idealnie w te aparty, pyk. Ale tutaj można pokazać, o, bardzo ładnie tam wpada, ale to jest taki bardziej fleszyk na to, żeby ktoś został ogłuszony w tych apartach. Nie żeby mu miał biało, ale żeby został ogłuszony, żeby was kolega po prostu wbił w te aparty, tak? No też oczywiście to jest plus. Zaś po stronie drugiej mapy, na B, bardzo ważne granaty, moi drodzy, też jak gracie jako CT. Moi drodzy, palak pierwszy, cyk, rzucamy, on tam wpada bardzo ładnie, odbija nam się od tego i wpada tutaj, tak? Bardzo dobry, moi drodzy, palak na tych, którzy tam zazwyczaj siedzą i naprawdę dobre, wiecie, fragi robią, tak? Zwykły granat, no kurka ładna. Zwykły, moi drodzy, granat na oczywiście pozycję piach. Bardzo fajny granacik, wpada elegancko. Palak i nejdzik po chłopie, macie free fraga tak naprawdę. Granie w ninja, moi kochani, to też po stronie CT jest, można powiedzieć, że sztuką, bo tutaj trzeba umieć, nawet i z tej pozycji, gdzie ja tutaj jestem, trzeba umieć bardzo dobrze operować granatami. Bardzo dobrze. W jaki sposób? Gramy, moi drodzy, po stronie CT, pyk. Rzucamy granat, gdy oni oczywiście raszują. Bardzo fajny granat. Fleszyk. Widzicie, widzowie. Granat, fleszyk i chłopaki są nie do zatrzymania. Z palakiem już tak nie będzie. Trzeba zrobić krok do przodu i trochę wyżej celować. Ale wtedy macie, moi drodzy, realną szansę, żeby oczywiście tutaj dać tego palaka. Później na przykład na tego palaka gdzieś tutaj dać sobie... Gdzieś dać sobie smoka, tak, żeby zrobić takie... wiecie, granaty antyraszowe. Ciekawy fleszyk, widzowie. Górnolotniaczek. Wy nie dostajecie. Enemy, moi drodzy, zostaje full biało. No i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście przejdźmy do tej ostatniej kwestii. Osób, które, moi drodzy, nie wiedzą zbytnio, jakie piksele widać, jakie nie widać. Musicie już sami sobie to zobaczyć, bo ja tutaj nie wszystko mogę wam powiedzieć, czasami mogę coś zapomnieć. Jak stoimy tak, prawda? No to wy nie widzicie gościa, który może stać na tym boksie tutaj, ale kolega na boksie już was widzi. Na przykład widzi połowę waszej postaci. Jak to działa? No po prostu, moi drodzy, taki jest zakres widoczności, tak? No słuchajcie, to już się bardziej kłania geometria, jakieś kąty widzenia i tak dalej. Nawet na Stanowie można powiedzieć, że matematyka służy bardzo, bardzo mocno i naprawdę jakby często królowa nauk, jeśli chodzi o takie gierki, no jakby nie patrząc, tak? Jakby nie patrząc. Tutaj, moi drodzy, również, jak sobie stoimy, tak? Czekać na przykład na flesza, no to patrzcie, wy nie widzicie enemy i wy myślicie, że tej enemy nie ma, ale enemy bardzo dobrze was widzi, wy stoicie na kraju, a jak ktoś stoi na kraju, no to bardzo łatwy frag. Nie ma tutaj, moi drodzy, nawet co do gadania. Bardzo łatwy fragens, jest, moi drodzy, łatwo dosyć. Tak samo, moi drodzy, ja tak sobie muszę pomyśleć, jak tutaj oczywiście jeszcze widać, o tutaj, moi drodzy, cyk. No nie wiem, stoicie tak, dajmy na to tak. I was, moi drodzy, niby nie widać, tak? Ale dajmy na to, że sobie tutaj strzelimy kilkoma kulami, widzowie. Żeby te kule... Ale nie wiem, czy te kule będzie widać na tym, ale na przykład dajmy tutaj, o. I patrzcie, widzowie, ja idę na rampę, gram ze snajperką. Jeden strzał mi wystarczy, widzowie. Wychylam
Ja widzę was elegancko. Wy mnie w sajdzie nie widzieliście, bo nie mieliście takiego, moi drodzy, kąta widzenia, ale ja was widzę idealnie. Jeden strzał za łupy jest, moi drodzy, po was. To taka kolejna kwestia. Następnie, widzowie, to są takie kwestie typowo, no nie wiem, tutaj na przykład, o, patrzymy sobie, tutaj na przykład, wiecie, cyk, patrzymy sobie na przykład, o tak, patrzymy sobie tutaj dorsy, gościu z mida nam wychyla i nas zabija. Dlaczego? Bo my w połowie jesteśmy odchyleni, widzowie. No dajmy na to, że maksymalny kąt widzenia, to taka ciekawostka, maksymalny kąt widzenia zależy od tego, jak bardzo możecie celownik dać do dołu. To oznacza, ile was widać, widzowie, patrzcie. Postrzelałem sobie. Gość wychyla, no patrzcie, widzowie, ile was widać. Tyle, widzowie, was widać na tym, tutaj. Więc najczęściej i najlepiej nie stać tak, tylko może stać trochę dalej, bo wtedy tak, i na większy piksel, bo wtedy, no niby margines błędu jest większy, no znaczy, no nie, margines błędu jest mniejszy, ale też czas na reakcję jest mniejszy. Ale z drugiej strony osoba, która gra na Rosach, ma tak samo jak wy, że jest się 50-50, ta sama sytuacja, ale gościu z mida was już nie zabije, więc tak naprawdę jest się na zdecydowanie bardziej wygranej pozycji, bo wy musicie kontrolować, co się dzieje na mapie, musicie kontrolować, moi drodzy, bombsite, żeby tam nikt nie wszedł i nie zaplątał bomby, tak? No całkiem spory ten odcinek będzie, całkiem długi. Ale no dobra. Lecimy dalej na bombsite A, bo to też, moi drodzy, bardzo ważna kwestia. Kupimy sobie jakąś brońkę typu na przykład, no nie wiem, dajmy na to, że M16, bo się najlepiej przyda. Też bardzo dobra brońka, polecam grać, moi drodzy, tylko trzeba się nauczyć grać z celownikiem. Tak samo tutaj, moi drodzy, jak stoimy w taki sposób, patrzymy tutaj tą szparę, nie widzicie shorta, tak? Ale short was widzi, moi drodzy, bo zakres tego, dajmy na to, że tutaj jest max. Pójdę sobie na tego shorta, widzowie. No i patrzcie, widzowie, jak was tutaj widać. Tam strzelałem, tak? Ja bym musiał stać tak, żeby widzieć końcówkę. A ja stoję tak, mój drogi i moja droga. Ja widzę wszystko, tak naprawdę całego ciebie. A ty stajesz tylko na piksel i popatrzyłeś tutaj, nie? Jak tutaj bym stał, to byś mnie zabił pewnie. A jak ja sobie stoję tutaj, no to mam free fraga na tobie i ja tobie dziękuję. Chłopaku, dziewczyno, kończysz rundę, tak naprawdę, no i mamy przewagę, tak? No i ty możesz jedyne co pomagać tam na voice czacie. Więc to też bardzo ważna kwestia, moi drodzy. Tutaj również jest to bardzo ważne. Patrzcie. Wy nie widzicie przeciwnika, w tym momencie nie widzicie przeciwnika, ale przeciwnik, moi drodzy, może was widzieć. Bo tu jest może taki kąt, można powiedzieć, jak sobie tak kucacie. Cyk. Że tutaj widać końcówkę waszej głowy. Strzelicie sobie, końcówka waszej głowy. A znaczy, nie waszej, że to jak stoicie, ale w apartach gościa. No i po prostu macie free fraga. To jest bardzo ważne. Jakbyście stali tak, to byście byli na szansach 50-50, tak? Nawet jak stoicie tak, to jest dla was przewaga. No widzicie szybciej gościa, tak? Bo ten gość, bo wy, margines błędu u was jest taki. Taki, widzowie. O tutaj. Tylko to, widzowie, jest marginesem błędu. Tutaj tylko to. A u gościa, jak wychyla z tych apartów, to on, chłopie, musi sprawdzić tak. On musi być, chłopie, albo dziewczyna osłonięty. Musi sprawdzić jak kurnik. Tam sprawdzić. On was nie widzi przykładowo, nie? Idzie później tak, no już dostaje bombę od was, nie? Bo on ma jakby większy wachlarz przymuszonych miejscówek, na które musi spojrzeć. Czy cię, chłopie, nie ma tutaj, czy tutaj, czy tutaj, a ty wiesz skąd on wychyli, tak? Bo jak shorta masz patrzonego przez kolegę, to już wiesz, gdzie on wychyli. On sobie może smoka rzucić na shorta, tak? W miarę ten smołczany jakiś tam będzie, nie będzie jakiś najlepszy, no ale jakoś tam poleci, tak? Takiego smoka se może dać. Palaka se może dać. Ale i tak musisz sprawdzić, stary, tutaj, no ale bez wychylania tego nie zrobi. I masz od razu przewagę, tak? Masz przewagę, możesz to wygrać, możesz to oczywiście wyciągnąć, wyszarpać z paszczy lwa, tak naprawdę. Tutaj po stronie CT jest fajny palaczek, a znaczy nie palaczek, tylko ten fleszyk, ale palaczek też, granat też, widzowie, bardzo dobry palak, granat oczywiście też tam leci, bardzo spoko to wygląda, jest elegancko. Na tej pozycji, widzowie, zazwyczaj jesteście przegrani, bo wasz czas na reakcję jest zdecydowanie mniejszy. Bo wy myślicie tak, tutaj za chwilkę gościu wychyli, jesteście skupieni przez większość rundy, po stronie CT. Skupieni przez większość rundy, widzowie. I jesteście skupieni, cały czas skupieni. Jak będziecie skupieni na maksa i jak wam gościu będzie patrzył tutaj jeszcze jakiś short, to spoko, nie? Ale wy sobie myślicie, kto może coś wyskoczyć. O, Jabłko! Bardzo dziękuję za followka na Twitchu. Pozdrawiam i ściskam mocno. I też oczywiście was zapraszam na Twitcha, moi drodzy. Jabłko 204. Ściskam mocno i dziękuję bardzo. No co za gość, co za gość. Zostawcie followka, moi drodzy, bo dzisiaj będą specjalne nagrody dla, moi drodzy, tych, którzy zostawili follow dzisiaj na streamku o godzinie 19:18:30. Wracając do tematu, stoimy tutaj. No i was, moi drodzy, tutaj wiecie, jesteście skupieni.
zbyt skupieni czasami, moi drodzy. Albo na chwilę łapiecie rozkojarzenie i chłop wygrywa pojedynek. Dlaczego? Bo chłop jak na przykład sprawdzi sobie miejscówkę tutaj, albo na przykład kolega mu trzyma shorta, albo jak wasz kolega na shorcie jak gracie po CT, zginie, no to on chłopaku co ma jedno zrobienia? I pre-fire. No bo od razu tak się robi. To jest podstawa, tak? Więc ta przegrana to jest zazwyczaj, znaczy ta pozycja to jest zazwyczaj pozycją przegraną. No chyba, że dacie jakiegoś flaszyka, cyk. Ale nawet jak dacie flaszyka, no nie wiem, czy to tak na pewno działa. Ale jak dacie nawet flaszyka, to nie dostaniecie biało, tak? Enemy dostanie biało, ale wy nie dostaniecie, bo tutaj was chroni ten, można powiedzieć, murek. Cyk. No i dostajecie białe, jest elegancko, widzowie. Jest całkiem superaśnie. No i tak to wygląda, kochani, na tym sandstone'ie. Takie, można powiedzieć, rzeczy typowo pikselowe, tak? Na przykład tak stoicie tutaj, też was gościu pewnie widzi. O tak stoicie sobie, gościu was widzi, tak? No nie każdy tak stoi, rzecz jasna, no, ale większość sytuacji was widzi. Ale najbardziej powszechną taką pozycją jest może ta pozycja, tak? Stoicie tak i czekacie aż ktoś na przykład wyjdzie, nie? No to wiecie, tam jak ktoś będzie, to was nie widzi, a jak tutaj ktoś będzie, tak? No to już was widzi, patrzcie. Taki teren zaznaczyłem. No i patrzcie, widzowie. Jesteście najłatwiejszym celem tak naprawdę na mapie, jeśli gracie na B. Więc to, moi drodzy, takie rzeczy musicie sobie już zobaczyć sami, ponieważ ja tak wszystkich oczywiście te rzeczy wam nie pokażę, ponieważ odcinek byłby za długi i tak dalej. Ale mam nadzieję, że powiedziałem na tyle, moi drodzy, że naprawdę warto będzie wracać do tego odcinka latami. Jeśli wy też macie kolegów, koleżanki, znajomych, którzy na Sandstone'ie grają całkiem sporo, ale dalej siedzą w Silverze, Brązie, Goldzie, Feniksie i Rangerze, to i nawet, moi drodzy, na wyższych rangach, bo teraz się ten system się niestety zmienił i zazwyczaj, którzy słabsi zawodnicy wcześniej grali w Goldzie, teraz grają w Masterze, to, moi drodzy, warto, żeby ten, moi drodzy, filmik im udostępnić. A ja, kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie, jak najbardziej, i życzę każdemu, moi drodzy, dobrego dzionka i zapraszam kochani każdego dzisiaj na streamka na Twitchu, bo dziady, moi drodzy, będą się przygotować do nadchodzących mistrzostw Polski, a także do Majora, gdzie będziemy grać, moi drodzy, kwalifikacje. Bardzo wam dziękuję, starałem się, aby w tym odcinku było wiele rzeczy, które są ogólnikami, ale bardziej szczegółowo i żeby te wszystkie rzeczy, moi drodzy, po prostu były zawzięte i ujęte, moi drodzy, w tym jednym materiale. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz, dobrego dnia, trzymajcie się, moi drodzy, grajcie, wygrywajcie i awansujcie, bo to jest, moi drodzy, najważniejsze, a za niedługo turniej mistrzostw Polski, no to chyba będzie gdzie rywalizować. Trzymajcie się i dobrego dzionka. Hejka!